SIKAM CHOBA होननाय जों अख्रा साख्रा रकनो सालायमा रक खोनावो हायखे अ SIKAM रक साबो बाय जबा खलाय तामनि बागै जबा नांलाय बर' ताइ बाहायखे SIKAM CHOBA नांखा आफुरु तिरपुरानि बुबाग्रा साबो तंमानि अ बेबाग सोंमुंनि किफिल मुंरक गाहाम केसेरै सुक्रुबै साइमान लायनाय दिनैनि अ भिडिअ SIKAM कक थाइ हिनखे कुकी दफानि बरक रकनो जों कक बरक बाय SIKAM होनो हायफानो गोबां मालुकुरक अ SIKAM होनमानि कक थाइनो खुक सित्रा एबा कक थाइ सित्रा क्लायो होनै सालायो आबोनि बागै अ भिडिअ SIKAM होनमानि कक थाइनो SIKAM होनै सायावै कुकी होनैनो साजागनाय बुबाग्रा Ishan Chandra Manikya molo belai rang puisa bial engmani bagui bubagrani sipai rokni phanbo belaino kebel engjak abono karibo Yuvraj Upendra Chandra thimani ulo alka kebono Yuvraj songjagiani bagui rajporibarni bisingo Yuvraj seglaioi oroi poroi engui tonglaikha oro norokno muito khlai rithai klaio bubagra rokni molo bubagra thimani ulo je Yuvraj songjak tongnai bono ulo bubagra maisao ma asugo o jorao bubagra Ishan Chandra Manikya ni guru Bipin Bihari Goswami hapangni revenue department to grakhe naikolma bai hapangni rang pusarok agini sai tai kisa jasai phaikya aboni bagui Bipin Bihari Goswami no karei bubagra o hano chalogui manya ngui tongkha o guru Bipin Bihari Goswami ni garak naikol mungni bagui rajporibarni borok phano janija tongtui janija musungtui ma tongliya abagui baksa rajporibarni borok bono sajaya angui bubagra khorya kari bolongkuthugo thangui kuki dofani borok rok bai thangui tongikha borok aroni lukurokno bubagrani against to kwbangma kok hamya sawi chukili rei tongkha a jorao kami hasukni lukurokno agini sai taibo kwbang khe tax najakha aro nok tangui tongmani tax no karibo wa shipping khul abo haimani rokni tax no taibo kwbang khe najakha kuki bai riang rokni aro khe taibo kwbang khe tax najago alka lukurokni sai abono tui borok hafangno bar koyeibo mungsabo bethai kaham manliya taise borok afuru mahajon rokni aro lakai nawi lakai subaya engui tonglaima jora mahajon rok hunkhe kwbang kukno khondol amsaini wanji dofani borok mang abono karibo bisikni bisik thamromui watui phayani bagui mai khulkaiei manlailiya wanji mahajon rokbo haino lakai namani abono redi hinai sanphaimani thagya yang tai khaksa phasingo abo haitung phlai tongma jorao bubagrani kisa sipai rok kuki dofani dupthung bosongni lukurokno moni tlangnani bagui satok pitok khlai tongkhe kuki dofani lukurok sajagya anglaikha o sajagya angui tongmano samungo phanangkha kuki rok bai kwthai tongui nai rajporibarni khoroni khortam borok kuki rokno Tripura hasteo attack khlairanani bagui chukili ruo abo haijorao kuki rokni a dolo riang rokbo logi ruphaikha 1860 bisini January talni paithak bukhago kuki ojama roton puyani tuidul mungbai kuki bai riang rok kathalaiei khorok 400 to 500 sik borok rok sakonlaya amsaini monchir khil mungui kamini hatio thangui attack khlai rilaikha tai aboni ganagini kami rogo choprobui rilaikha a koktuma manui logi no sagonlaya thanani sipai rok kirijagui kharbaikha borokle borok kisabla haike kuki rok mungsa phano kebeng mukri kheno kaisiba eba 15 ta kamini bebag mahajon tai rangri ganang rokni nokni rangsak rufai sor abo haimani rok soklai tubu bakha tai a nok rokno bokhogui hor phanangui sokjawi kabukha abono karibo borok khorok 185 kamini lukurokno betharkha tai khorok 100 lukurokno kheromui khawi telangkha afuru guma Gazi mungui khoroksa bkha kotor borok silai tei borok kisa thumui kuki rokno kasunani naikha haifano kasui manliya aboni koktuma manui Tripura district ni British magistrate dolsa sipai bodol rohorkha haifano borok sogiyasini sekangono kuki rok bolong bisingo khari thangbaikha Tripura district eba Tipra jela hankhe afuru tabuni Kumila district no hanjago o patimungni ulo hasuk amsayo naikolani bagui British rokni khoroksa superintendent rohorjakha
Superintendent ni samung wngkha Kuki rok joprobmani abono kaham khe investigation khlaiwi British sipai rok no report rohornani. 1861 bisini January talo British Captain Raban ni tuidul mungbai dolsa British sipai rok Kuki ojama roton puya no romnani bagwi bini kamio thangwi sogwi kha. Afro Kuki rok British sipai rok bai dadak sidak choba khlaiyawi borokni kamio hor phanangwi bolong kuthugo habwi thangbai kha. Bayap song o choba asuk bai payakho aboni part 2 video datino tubui phainai next video o norok naiphlaimang tongli kupulung hamjangma YouTube channel tini ni bagwi asuk nung sinai jotono no hambai.